Patrol, DCGB, Bareta, alas 12. DCGB, Bareta, alas 12. Mga pinakahuling pangyayari sa Kabikolan, sa nasyon, asin ibang parte kan kinaban. Ibabareta na ngunyan. DCGB, Bareta, alas 12. Ngunyan, ang sa inyong tagapagbareta. DCGB, Bareta, alas 12. Diyos marhay na pagkaudto sa nagabos mga tugang ininangga bilugan kan mga bareta ngunyan na pagkaaga digdi sa radyo DCGB. Ako po ang sa inyong magiging tagapagbareta ngunyan na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Sa pamayo ng mga darakulang bareta sa lado lokal, PNP mahigpit na nagkakaigwa ng inspection sa mga Campo Santo. Voters registration sagod na sana sa Oktubre 30. Sa lado nasyonal Pilipinas, kapurit sa resiliency sa pandemya. Ekonomiya makakabangon kung ibaba na ang alert level sa Metro Manila. Barata sa ibang nasyon, tambak na illegal na droga na kumpiskar sa Laos. Bareta sa lado ni Sports, UAAP Games puntiryang bukasan sa Pebrero 2022. Ngunyan sa mga bareta sa lado lokal. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Paracetamol Biogesic sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic, ingat! Mas hinga ni maigpit na ipinagbabawal ang mga aktibidades sa mga Campo Santo, Memorial Park sa Asina, Colombaria para sa obserbasyon kan Toros Los Santos sa sinaldaw ni mga kalag-alagad. Ang Philippine National Police padagos manggilaray kan sa idang monitoring tanganing may pasudod nin marhay ang minimum health protocol sa mga nagpapasyal. Ang Legazpi City PNP asin Daraga PNP nagkagawa naman ng inspection sa mga Campo Santo, Memorial Park asin Colombaria para masiguro na areglado ang pasiorden siring man sitwasyon kan mga lugar na ini. Inisusugban sa direktiba sa Indakan Police Regional Office Number 5. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Mantan sagod na sana sa Oktubre 30 ang deadline itinalaan kan COMELEC para sa pagpaparehistro taning makapagpartisipar sa masulod na eleksyon sa 2022. Mantinidong halaban pila kan mga residentes kan barangay sa Legazpi City para makarehistro na sa Legazpi City COMELEC office. Erot kay ninanotara na maski matangaan banggi may nakapila na asin nagahalat ng magliwanag asin magbukas ang COMELEC taning makaenot na makakuha ng registration form asin makarehistro para makasabay na masinda sa listahan kan mga kwalipikadong botantes para sa 2022 elections. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Dahil minatulong si Pulangi Legal ang mga barangay President Kagawad Adrian Raymond Salceda sa pag-asikaso sa mga kapwa niya Pulanggenyo sa taho kan COVID-19 pandemic. Sabay kipagtabangan sa Pitmaster Cares Foundation, siya nangenot sa distribusyon ng mga wheelchair sa mga persons with disabilities sa manibaybang barangay kan Pulangi Albay tanganing may magamit man ang mga ini sa saindang paghiro-hiro. Sa ibong nalado ang Team Salceda padagos manggilaray sa pagbisita sa mga barangay para magtaon ng mga family food packs sa sinibapang klase nin ayuda. Ang baretang ini hatod sa Indukan. Downy, magbangong buhay na. I-Downy kontra Kulob ang buong labada. Mantinidong naka-granular lockdown ang siyam na barangay sa Ginubatan Albay. Kaya naging resulta si naging rekomendasyon kan Local Interagency Task Force sa nangyaring pag-ururong kaswapon kay Bansi Alcalde Jem Anonghoko asin Municipal Health Officer Head Dr. Joanna Limos. Sinabi kan Alcalde na sabing mga barangay yung barangay Ilawod na may 13 aktibong kaso, San Francisco na may 11 kaso, 10 sa San Rafael, 10 sa Quitago,
anom sa Barangay Morera, anom sa Poblasyon, anom sa Inamnan Grande, anom sa Batbat, asin 5 sa Mauraro. Sigon kay Ong Hoko bilang pamayokan local IATF, buksan na sa Girarayan Banwaan sa mga hali sa ibang lugar para magsaod asin para sa mga nagtitinda nin ukay-ukay alagad dapat man giraray nasunodon ang public health standards hagan yung Hoko asin kan local IATF. Ang kooperasyon kang ginubatenyos tanganing mapababa ang kaso ng COVID-19 sa saindang Banwaan. Baretang ini hatod sa Indukan. Multivitamins Enervon C Bit Bottle. More immunity. Ngayon, mas handy. Nobyembre 16, 2021, pupunan ang rollout as in implementasyon kan 10 taon na validity kan mga drivers as in conductor's license sa Bicol Region. Yan ang pinag-anunsyo ni Land Transportation Office sa Legazpi City District Office Chief Felicidad Mendoza. Siyang ipaliwanag na apwera sa medical certificate halis sa mga akreditadong clinic. Kaya puan man na magpairarom sa 5 oras na Driver's Enhancement Program ang mga personang ma-apply sa 10 taon na driver's license validity. Doon kay Mendoza na sa ngunyan, pinagalat panindahan memorandum hali sa opisina kan LTO Regional Office. Kaning maaraman kung arin na mga district offices ang indidesignar tanganing mag-opresir ka na sabing programa. Sa ngunyan, pinagrekomendar ni Mendoza sa mga ma-apply na mag-rehistro na sin magsimbag na kang registration form sa paagikan sa indang LTO portal bago magbisita sa kanya-kanyang opisina. Oras na magpuuna ang implementasyon kay ni. Uminabot na sa 98.38% kan mga pulis sa Bicol Region ang nabakunahan na kontra sa COVID-19. Sa datos sa pinaluwas kan Regional Health Services 5 kan Police Regional Office number 5, nasa 12,872 sa ang total na populasyon kan pulis sa reyon. Asin 11,387 digdi ang fully vaccinated na mantang 1,280 ang nakaresibin ni first dose. Pinaglalooman ni PRO 5 Regional Director Police Brigadier General Jonel Estomo na bago matapos ang taon 2021, 100% ng mababakunahan sa indang mga personahes. Sa ngunyan, sigon kay Estomo, napugapugan sa indang inoculation program tanganing masiguro ang kaligtasan ng kada miyembro kan kapulisan na may kukonsiderar na frontliners sa pandemyang COVID-19. Sa ibong kayo ni sinabi kan hepe na puwera sa pagpapabakuna. Di pa man pwede maging kampante asin sunodon man girara ng health protocols tanganing maging salbado sa nakakagadan na helang. Yan ang mga bareta sa lado lokal, masunod sa lado nasyonal. Pagkatapos kayo ni. Ramdam sa simoy ng hangin, Pasko na. Isabit ang parol, ihanda ang Noche Buena. Buong pamilya, enjoy pagsama-sama. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Buksan ang magic ng Pasko with Coca-Cola. Pasayahin ang handaan ngayong Kapaskuhan. Buksan ang Coke, buksan ang magic ng Pasko. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi nila, ang tunay na lalaki, matibay, magaling, at matikas. Samahan mo pa ng Robust. Gawa ito sa Epimedium Extract, L-Arginine, Songaria Cynomorium at GABA with proper diet and exercise. Para makasiguro, bumili sa mga Mercury Drugstores nationwide. Robust, 65 pesos SRP per tablet lamang. Robust para sa mga kalalakihan. Hatid sa inyo ng ATC Healthcare International Corporation, your trusted life ally. Mahalagang paalala, ang Robust ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Robust Dietary Supplement for Men. Sabi ninda, ang tunay na lalaki, matibay, maurag, asin matikas. Sabayan mo pa, Key Robust. Robust, 65 pesos SRP per tablet sana. Para makasiguro, magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust mahubulong, asin na pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Ang Bicolano, oragon maghigos, kaya sarong lakas banat sa malain-laing hilang. Rexidol Forte, lakas banat sa baga, kulugkan payo, kulugkan hawak, asin kalintura. Sa Oragon, Rexidol Forte, lakas banat sa aba. Unilab yan. Paracetamol caffeine is the generic name of Rexidol Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapon
kalibutan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos ning mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang consumer at negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang consumer at negosyo. Madadagog na kada ikatulo asin ultimong biyernes kan bulan alas 11 nin aga sagod alas 12 nin udto sa laog kan programa Aramon Yato. Usapang consumer at negosyo. Ihahatod sa indog kan Department of Trade and Industry Region 5 asin kan DCGB. Usapang consumer at negosyo. Abangan. Ang daming ganaps. Gusto ko pa sanang... Mag-exercise! Pero nang hihina. Magti-drama? Pero pagod na. Hinahatak pababa ng sakit at pagod? Mag-Enervon everyday! May tulong sa more immunity plus more energy. Para sa mga simpleng saya, 650 SRP lang. With proper diet and exercise versus non-use. Multivitamins is the generic name of Enervon. If symptoms persist, consult your doctor. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang niya may eroplano. Tapos na plano, yaw na mismo ang makikinabang permitawo. Garantisado ang pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, ang ligasiya niya rumdo. Kahit nasa trabaho si nanay, may breast milk lagi ako dito sa bahay. Ang sikreto ni nanay para tuloy-tuloy ang pagbibigay ng breast milk kay baby sa unang 6 months at breast milk kasamang ibang angkop na pagkain mula 6 months pataas kahit wala siya. Nag-e-express si nanay ng breast milk habang nasa trabaho. Parami na ng parami ang mga nanay na gumagawa nito para kahit umalis sila, walang mintis ang pag-inom ni baby ng breast milk. Galing mo talaga, Nay! Suportahan ang first 1,000 days. Isang paalala mula sa National Nutrition Council, DOH. Para kay Ralph na napuruhan ng boss. Kay Suzy na di makasakay ng bus pa uwi. At syempre, para sa'yo. Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor helps you unwind after a long day. Kaya relax, slow down, and chill muna tayo. Drink responsibly. Nowadays, everyone deserves to relax. Kaya chill muna with Embassy Whiskey. Its smooth, oaky flavor is the perfect way to end your daily grind. Drink responsibly. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa. Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Manny Pacquiao po, Mandirigma. Dami ko ng solusyong nasubukan. Pahid-pahid, bitin sa akin. Dito pa rin ako sa hiyang sa akin. Alaksan FR. Isang Alaksan FR, tapos ang sakit ng katawan. Tayo mga Mandirigma, mag-uulit pa ba ng pahid-pahid? Kung pwedeng laban na sa isang Alaksan FR. Unilab yan. Ibuprofen and paracetamol is the generic name of Alaksan FR. If symptoms persist, consult your doctor. Gumagaan ang inuman pag Uy! Gusta? Ito, stress. Pag ganyan, ini-imagine ko na lang, nasa bar ako. Bar? Oo, kasama kayo. At may bucket na San Light. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. 100 calories lang, magaan sa tiyan. Uy! San Light! Tingin naman! Ulitin natin to. Alin? Yung mag-imagine? Hindi! Mag-inuman! Gumagaan ang inuman pag San Light. Drink responsibly. Pagtapos ng mabigat na araw, mag-inuman with friends and San Light. Bili na sa inyong suking tindahan. Drink responsibly. Sa kulog kang payo asing kalintura, anong bulong ang dapat? Han, para sa ako, dapat mausog. Mahal, para sa ko, dapat maingat magparahay. Daing kaipuhan mamili pa. Mag-Biogesic, magkasing kusog, pero maingat magparahay. Arog kaiyan mag-ataman, ag-Biogesic. Ayos! Marita, pwede palang parehas. Ingat! Unilab yan. Paracetamol is the generic name of Biogesic. If symptoms persist, consult your doctor. Paracetamol Biogesic. Sa sakit ng ulo at lagnat, piliin ang singgaling ng malakas na gamot at maingat magpagaling. Alagang Biogesic. Ingat! DCGB
Bareta alas 12. Panagos kita sa mga bareta ngunyan sa mga bareta sa lado nasyonal. Siniguro kan Department of Interior and Local Government o DILG na nakahanda na sindang ipautob ang mga bagong guidelines sa oras na maibaba na sa Alert Level 2 ang Metro Manila. Sayon kay DILG Undersecretary Jonathan Malaya na nagbaba na nin 48% ang kaso ng COVID-19 sa rehiyon kan ultimong 2 semana. Sinabi niya ang pagbaba kan Alert Level System sa Metro Manila ibabase man sa desisyon kan Department of Health o DOH o kan Technical Working Group kan Interagency Task Force o IATF. Serarong ka Alert Level 2, pwede nang magitaas sa 50% na capacity ang mga establishmento. Kasing kadagdagan na 10% sa mga matatawanan ng safety seal. Pwede man itaas sa 70% ang kapasidad sa mga outdoor dining. Kapurit pa man kiraraya ng Pilipinas sa resiliency sa pandemya. Base sa report kang Bloomberg, ulpot ang Pilipinas sa 53 na nasyon kasi nakakuha ng pinakahababang resilience score na 40.5. Segun sa Bloomberg report, pinakamalala ang vaccine coverage o level kan pagbakuna sa nasyon kung saan 26% kan populasyon sana ang fully vaccinated kontra sa COVID-19. Naapektaran man ang resilience score kan nasyon sa gidibong paghigpit sa mga agi sa mola sinibapang pampublikong lugar asin sa international level. Pinagunampitan man ang pinagsasabing konserbatibong sistema kan gobyerno sa pagbukas kan ekonomiya. Naigiramdaman na kan nakaaging bulan kapurit man ang Pilipinas sa COVID-19 resilience ranking kung saan nakakuha sa nainining score na 40.2. Biglalauman kan National Economic and Development Authority o NEDA na mapapakaray ang ekonomiya kan nasyon kung ibaba ang alert level status kan National Capital Region. Sigun kay NEDA Chief Carl Kendrick Chua na in kaso ibaba sa alert level 2 ang NCR, magayon na sin maitaas ang gross domestic product o GDP ni sobra sa 10 bilyon o 10.3 billion pesos kada semana, asin mababawasan ang numero kan mga unemployed din 43,000 kada semana. Naigiramdaman na nasa alert level 3 ang Metro Manila po noong Oktubre 16 sa Code 31. Bareta sa ibang nasyon. Nakumpiskar kan mga kapulisan sa Laos ang sarong truck na may laog ni nagkaperang milyon na droga. Maabot sa 55 milyon na methamphetamine tablets sa sinsobra sa 1.5 tonelada ng crystal meth. Sigun sa United Nations, ini ang pinakadakulang kumpiskasyon kan illegal na droga sa bilog na South asin maging sa East Asia. Base sa investigasyon, pinag-flag down o pinarakan mga pulis ang sarong truck na may laog na mga beer sa Baekeo na borders kan Thailand asin Myanmar. Ang lugar na midbid bilang Golden Triangle iguanin haloy na istorya sa pagiging pangenot na drug producing hotspot. Sigun kay Jeremy Douglas kan Southeast Asia Regional Representative for United Nations Office on Drugs and Crime or UNDOC na nalampasan kay niyan na pagkakakumpiskar kan Laos ni 16 milyon na amphetamine na tablets kan nakaaging simana. Dagdag pa kay na pinag-aagi kan mga drug dealers ang saindang droga sa Laos dahil sa pinapautob na COVID-19 restrictions sa China asin Myanmar. Bareta sa lado ng sports. Punteriya kan University Athletic Association of the Philippines na may balikan basketball sa Pebrero 2022. Sinabi ni Manuel Calanog, presidente kan UAAP, na puspusan ang ginigibong pagbabakuna sa mga atleta tanganing makapuuna kan ensayo asin makakawat na sa UAAP. Siyan sinabi na punteriya nindan na makapuon kan pakawat lalo na kan volleyball matapos ang Semana Santa. Idinagdag pa man ni Calanog na ang UAAP na ikipag-order naman sa Commission on Higher Education, Department of Health asin Interagency Task Force para makahaman nin mga regulasyones na ipapasunod. Natural na liwanag ang pinagtatao sa mga harong kan sustainable skylights na inuluwas ngunyan kan mga eksperto sa siyensya at teknolohiya sa kinaban. Sinabi na pinagpana-installer na sa harong, pig-reflect ang saldang kanal daw kan tubo sa paay kang kansalming tanganing maging maliwanag maski ang mga kwarto na daing bintana. Ang solar alternative na inidakulang tabang sa mga residentes na makatipid sa kuryente. Istorya na iba.
Dahil matindihan pangabas kan mga beer glass sa mga bar sa Belgium, naging normal na sa mga bar owners duman na magpautob ning kung ano-anong security measures para maiwasan nini. Siring na sa nakasarong bar sa Gien kung sa NP pahuros ninda ang sapatos kan customer sa entrance asin pinagtatago muna ninda ini bilang collateral kuning kaso nahabasan sinda nin beer glass. Pun ka naging patok sa mga turista ang Belgian beer, naging ordinaryo na sa mga pasaway na turista na iuli ang beer glass bilang souvenir. Taon-taon na wala ning sobra sa 4,000 na baso si Alex de Vrient sa iyang bar sa Dooley Great. Nagakantidad ning 50 euros ang lambang custom-made na baso ni Alex kaya dakula ang nalulugi sa iya. Kaya naisipan niyang gibuhon na collateral ang sapatos kan mga customer para ibalik ang mga ini ang beer glass pagkatapos hindang mag-inom. Sigun kay Alex nabawasan ang harabasan ng beer glass sa iyang bar, alagang may nagkakapira na mas pigpipili na maguli na daing sapatos para sa nasa magkaiguan ng souvenir. Dahil sa ibang klaseng regulasyon sa bar na ini, naging tourist attraction naman ini sa Ghent dahil sa mga nakasabit na sapatos kan customer sa Kisamikan Bar. Oktubre 29 kan taon 1866 kan mamundag sa Binondo, Manila si General Antonio Luna Inovicio, sarong Doctor of Pharmacy, writer, patriot, as in greatest Filipino strategist durante kan Filipino-American War. Durante kan Filipino-American War, binansagan si Luna bilang most brilliant sa mga Pilipinong opisyal kan military. Naorganisar siya nin mga guerrilla soldiers na inapod na Luna Sharpshooters. Ang sayang three-tier defense na inapod na Luna Defense Line, nagtaon ning kulog sa payo sa mga tropang Amerikano sa mga probinsya na magukuha sa norte. Yan ang mga bareta. Sinurat yan sa DCGB News Base. Patarabang-tabang News Director din Prada Cyber News Manager Mar de la Cruz. Ako po ang sa idong naging tagapagbareta ngunya na pagkaudto. Ako po si Renz Luna. Maong gabo, happy birthday kay Glenn Marty Zachary dyan sa Balaguer, Taragalbay. Asin marinapon kay John Liaguno sa DSWD Regional Office number 5. Kay maghali na pagpuknat basod ang programang Iskaramusa. Kay Ibang Angel Mustasa, pagkatapos na nagkaper ang mga pagirumdom. Sa indong nadangog ang mga dalakulang bareta ngunya na aldaw. Ang tabayan ng giraray sa aga, ang sarupang edisyon kan DCGB Bareta alas 12. Abangan ang masunod na programa. Radyo Balagon ka ito. DCGB Ngunyan. Ang nainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB 729 kHz. Enot sa Bareta. Enot sa Gabos. Philippine Standard Time, it's 12:38 in the afternoon. An oras hatod sa Indokang Robust Dietary Supplement for Men. Robust, daimi na atras, daimi na habo sa kada laban. Robust, 65 pesos SRP sana per tablet para makasiguro. Magbakal sa Mercury Drug, South Star Drug, Watsons, Rose Pharmacy, TGP, Pure Gold, SM Supermarket, Alpha Mart, mga butika, asin sa mga supermarket nationwide. Robust, astig to. Importanteng pagirumdom. Ang Robust Bako Bulong. Asin di pwede gibuho na pambulong sa anumang klaseng helang. Neozep Tablet. Neozep ang mabilis sa sipon at lahat ng kasama nito. Red Horse. Lakas ng tama pero di wasak. Drink responsibly. Neurobion. Neurobion. Helping true heroes by nourishing nerves. Vitamins B1, B6, B12 is the generic name of Neurobion. If symptoms persist, consult your doctor. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Awarded as Best Organic Herbal Coffee Brand by the Golden Globe Awards for Business Excellence. Best Cafe 8-in-1 Coffee with Herbal Mix. Mabibili sa mga drugstores at supermarkets nationwide. Sangobion Multivitamins Plus Minerals is the generic name of Sangobion Iron Plus. If symptoms persist, consult your doctor. Tibay mas abot kaya na? Mag-Bear Brand araw-araw. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Plemix Forte. Plemix Forte, available in South Star Drug, Mercury Drug, and other drugstores nationwide. Ano ba ang maaaring maramdaman matapos magpapakuna kontra COVID-19? Maaaring makaranas ng sakit sa ulo, lagnat, pagkahilo, sakit sa katawan o parte ng katawan kung saan pinakunahan. Ngunit, huwag mag-alala, pinapaalala ng Department of Health, Bicol Center for Health Development na ito ay mga karaniwang reaksyon ng bakuna sa
ating katawan. Isa lamang itong indikasyon na ang bakuna ay epektibo sa pagbibigay sa atin ng proteksyon laban sa COVID-19. Kung makakaramdam ng mga ito, mainam na mag-self-monitor o pumunta sa lugar kung saan kayo binakunahan upang mabigyan ng abiso kung ano ang mga dapat gawin. Suportahan ang Bida Vaccination, maging res bakuna para protektado laban sa COVID-19. Sarong pagirumdom, hali sa DOH Bicol Center for Health and Development. Dok Alternatibo para sa natural na lunas. Gumamit po ako ng mixed in coffee kasi minsan talagang pagbabawas problema. Gumanda po na normal po yan ako. Nagano ko ng 2 to 3 times a day na. Normal na po yun. Kaya lagi kong ginagamit itong mixed in coffee. Saka gumamit po ako ng magnesium ascorbate kasi makontrol yung blood pressure kasi nag-iedad na. Dito mayroon tayo ditong kagalingan. Ang mga gamot dito, ang mga tinalo natin na produkto nila, wala itong side effect. Kaya sana tangkilikin nyo itong Doc Alternativo product. Ako po si Roberto Daet, 66 years old, taga Iriga City. Ang Doc Alternativo The Business Center sa Legazpi Branch, Zone 19, Rizal Avenue, 2nd floor, Paxson Building, Barangay Kabangan, Legazpi City. Para sa karagdagang impormasyon, kumonekta lang sa 0967-583-1820. Doc Alternativo para sa natural na lunas. Ang pag-asenso kan lambang negosyanteng Pilipino, katabang ang DOST, Department of Science and Technology, kaiba ang Women Micro-Entrepreneurs asinan Great Women Project 2. Kadakol choices pagabot sa masiram na bottled products. Sa HML Food Corporation, may gulay na santol, Bicol Express Pork, Bicol Express Tinapa, as in bottled laing. HML Food Corporation, located at HML Building 558, Lutivio Street, Bagong Bayan, Daraga, Albay. Contact 0998-864-5965. Produktong Bicolano, siram kay ni, sa tuya ini. Experience Converge, your fiber internet in your homes and in your business now. Upgrade your home internet experience with our premium fiber internet plans. Fiber X 1500 for 25 Mbps. Fiber X 2500 for 75 Mbps. Fiber X 3500 for 150 Mbps. Fiber Extreme 4500 for 300 Mbps. And Fiber Extreme 7000 for 500 Mbps. Fast, reliable, and no data cap. Pure Fiber Unlimited Internet Connection for your small businesses. The Microbiz. We also have our Converge iBiz for better speed and a more reliable network to optimize your business operations. Visit our authorized resellers or contact 0951 016 8980 0935 246 2600 for more details. Experience better with Converge your fiber internet now. Inihahandog ng Goldshine Pharmaceuticals Incorporated ang magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. Ang isang entry ay dapat may kalakip na 5 sachets. Any combination ng alingmang Jim's Coffee product. Ang mga proof of purchase na ilalakip ay dapat may expiry year na 2021 onwards. Ilagay sa puting sobre kasama ang pangalan, edad, kumpletong address, contact number, firma. Kung anong Jim's Coffee variant ang inilakip, ang pangalan ng tindahan kung saan binili ang Jim's Coffee at ang promo title. Ihulog ang mga entries sa mga partner outlets nationwide. Magkakaroon ng preliminary draw kung saan 6 ang pwedeng manalo ng 100,000 pesos at 27,000 pesos sa bawat partner outlet. Ang grand draw ay sa December 22, 2021 kung saan isa ang maswerteng mananalo ng 1 milyong piso. 1 million pesos. Ang kanyang partner outlet ay magkakamit ng 100,000 pesos. Mayroon ding 27 winners ng 27,000 pesos each. Magkape at magkamilyon sa Jim's Coffee Raffle Promo. See posters and print ads for more details. Promo period is from April 9 to December 5, 2001. Per DOH FDA CFRR permit number 0133 series of 2001. Lahat tayo may mga mahal sa buhay. Pero hindi dapat mahal ang magmahal. Kaya huwag mahihiyang magtanong. Sa RightMed, gamot na maaasahan. Kayang araw-arawin. Dahil ang RightMed para sa lahat. If symptoms persist, consult your doctor. RightMed, isang pangalan sa gamot na kailangan. Mare, ang healthy and bright ng anak mo. Oo, pero nung bagong panganak ko siya, na-detect ang sintomas ng nakakamatay na kondisyon. Mabuti na lang na agapan kaagad dahil sa newborn screening. Malaking tulong talaga ang newborn screening. Ang good news, mas maraming sakit na ang kayang ma-detect ng newborn screening para masiguro ang safety ng mga newborn babies. Kaya sisiguraduhin ko na ipapa-newborn screening ko itong second baby ko. Ha? Buntis ka? Congrats! Gawin mo akong ninang, ha? Ang newborn screening ay covered na ng PhilHealth. Kumonsulta sa inyong doktor. Bawat
bawat aray! May alaga kang maaasahan mula sa Unilab. Alagang nagbibigay ginhawa. Alagang maingat magpagaling. Alagang tumutulong magbigay ng proteksyon. Alagang naghahanap ng paraan para mas lalong maalagaan ang kalusugan ng bawat pamilyang Pilipino. Alagang tunay, alagang Pilipino. Unilab yan. If symptoms persist, consult your doctor. Miss,